Esperluette. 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 Chères auditrices et auditeurs, à période singulière, épisode particulier avec toujours cette même envie, partager uniquement du positif et vous permettre, avec différents formats, de reposer vos yeux en offrant à vos oreilles un bon moment. Pour les enfants et les plus grands, Tonton Yann vous raconte sa petite histoire à écouter sans modération. Bonne écoute! La perruque des montagnes. Il était une fois un monde où les montagnes étaient coquettes. Pour elles, il s'agissait d'être la plus belle de toutes, et pour cela, elles avaient recours à tous les artifices susceptibles de les rendre encore plus jolies. Cette année-là, la mode était aux perruques faites de nuages dociles, qui se laissaient arranger et teinter au gré des montagnes. Ces dernières les plaçaient en haut de leur pointe, puis les laissaient retomber en cascades ravissantes le long de leur pente. « Oh, Madame du Pic-Duchesse, comme cette chevelure gris argentée vous va à ravir. Elle sublime le vert de vos pins mélèzes. » Mais merci, Madame du Col de Naguère. J'ai hésité avec une parure de teinte violette, mais je me suis dit que cela risquait de donner un air trop artificiel. Aussi, je suis revenu au classique. Quant à vous, ma chère, cette garniture blanche façon Renaissance vous sied à merveille. Oh, merci, cher ami. Mais avez-vous vu récemment Mademoiselle du Grand Alpe? Elle, d'habitude si soignée, s'est revêtue d'une perruque rouge flamboyant. Oh, mon Dieu, c'est d'un criard absolument choquant. À croire que ces jeunes ne savent plus quoi inventer pour être originaux. Mais Bigre, vous avez raison. Figurez-vous que j'ai aperçu Miss Collet l'autre jour. Vous n'imaginerez jamais la coiffure dont elle s'était dotée. Un nuage plat, comme un béret, laissant dépasser les pointes des arbres. Cela ressemblait à une espèce de balai-brosse à l'envers. C'était d'un ridicule. Mais du côté des montagnes jeunes, cela discutait aussi. En m'étant vu cette vieille schnock de duchesse, avec sa coiffe grise, on dirait qu'elle a un écrou géant vissé autour de son pic. C'est d'un démodé, avança la demoiselle du Grand Alpe, plus rougeoyante que jamais. Ouais, c'est comme celle du col de Naguère. Elle a dû se croire revenir au temps de Louis XIV pour arborer de telles perruques cotonneuses, enchérit Miss Collet. Les montagnes s'observaient ainsi, l'air de rien, toujours prêtes, suivant le cas, à formuler de beaux compliments ou, au contraire, à persifler sur la perruque de la voisine. Mais un jour, les choses changèrent. Les nuages, jusqu'alors si dociles, en eurent assez de servir d'accessoires futiles à ces montagnes désœuvrées. Ils avaient envie de vivre leur destin autrement, librement. D'un coup, et d'un commun accord, ils abandonnèrent leur comportement de perruques décoratives passives et passèrent à un mode plus décoiffant. Cela commença par Madame du Pic-Duchesse. Ses cheveux impeccablement rangés commencèrent par enfler de plus en plus, puis prirent une couleur noire orage. Son amie, Madame du Col de Naguère, lui dit « Oh, ma chère madame, mais quelle surprise! Vous voici transformée en belle brune. Bon, c'est plus une couleur du sud, mais me direz-vous, là-bas aussi, il y a des montagnes de caractère. » Non, mais comment, mais quoi, mais comment? Mais je ne vais pas pouvoir sortir comme cela, enfin. Mais la chevelure continuait à enfler et devenait énorme, façon rasta mal coiffée. Madame du Pic-Duchesse, ne faudrait-il pas couper de ces mèches abondantes qui débordent? Mais enfin, mais qu'est-ce qui se passe? Ma coiffure s'emballe. Mais comme vous dites, ma chère, vite, il faut couper tout cela. Quoi? Couper les nuages? Oh, mais voilà qui déclencha chez ceux-ci une violente colère, qui les fit gronder très fort et strier la perruque noire d'éclairs cinglants. La pauvre montagne du Pic-Duchesse en fut tout affolée. Les jeunes montagnes en furent, elles, épatées.
Mais waouh! Ça alors, la vieille! Elle est super branchée avec ses cheveux pleins d'étincelles! S'extasia la demoiselle du Grand Alpe. Ah ouais, je suis trop scotchée. Et moi qui la trouvais ringarde. Ah, s'étonna Miss Collet. Mais ce n'était pas fini. Madame du Col de Naguère fut bientôt touchée, elle aussi, par le vent de folie des nuages. Plus question pour ceux-ci de retomber en sage cascade le long des pentes de montagne. Désormais, ils voulaient être libres et s'envoler comme bon leur semblait dans le ciel. L'épaisse chevelure blanche se transforma en traînée de plus en plus mince de nuages blancs qui s'effilochaient dans le grand bleu. La montagne, toute dégarnie, agitait ses arbres pour récupérer n'importe quelle perruque. Peu importait, pourvu que cela lui couvrît son pic. Hélas, rien ne vint. Nos deux jeunes montagnes s'esclaffèrent de la mésaventure de la pauvre dame, mais bientôt vinrent leur tour d'être touchées par le vent de liberté qui soufflait chez les nuages. Le rouge flamboyant qui seyait depuis un long moment à mademoiselle du Grand Alpe fut transformé en jaune soleil. oh, mais t'as fait une nouvelle couleur? Te voilà changée en blonde. Lança Miss Collet à son ami. Quoi, mais qu'est-ce que tu dis, hein? Mais non, mais je veux pas être une blondasse, moi! Rendez-moi mon rouge! Râla-t-elle. Mais en fait, ça te va pas mal, en fait. Quoi? Non, mais je t'ai rien demandé à toi, alors, c'est bon, hein? Mais rien n'y fit. Les nuages avaient envie de jaune, ce serait jaune. Désormais, c'est eux qui décidaient. Quant à Miss Collet, son nuage plat s'épaissit, se chargea de neige et donna à la montagne un aspect de crème chantilly parsemé de petites bougies émergentes. Et toi, tu t'es vu, hein? Tu ressembles à un gâteau d'anniversaire, alors, poupougne. Les montagnes allaient devoir se résoudre à abandonner leurs belles perruques de nuages, devenues trop indisciplinées pour répondre à leurs envies. Qu'à cela ne tienne, la mode était passée à autre chose. Désormais, les montagnes allaient travailler leurs arbres, les peigner, les sculpter, leur donner du volume, les choyer, quoi. Jusqu'au jour où les arbres aussi décidèrent de reprendre leur liberté, pour ne plus servir de joujou à ces montagnes trop coquettes. Mais ça, c'est une autre histoire. Esperluette. Esperluette. Esperluette.